kita bertanggung jawab atas semua yang kita lakukan. Makanya baca Quran mesti elok makharijul huruf. Berapa banyak orang baca Quran dilaknat Quran sebab tak betul baca Quran. Seelok-eloknya bertaubat adalah mandi taubat, maaf ampun pada Allah, minta izin kepada manusia. Siapa yang tak ada dosa? Tidak ada manusia yang tak berdosa. Itulah pentingnya lingkungan orang persekitaran kita yang baik-baik. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Agama Islam ini agama yang bukan mengajarkan kita setakat membuat celebration, lahir akikah, nikah walimah, mati takziah. Ada 3 stesen: lahir, nikah, mati. Bukan, itu bukan ajaran Islam. Ajaran Islam ini mengajarkan kita bertanggung jawab atas semua yang kita lakukan. Inna sam'a, yang didengar telinga, wal basar, yang dipandang mata, wal fuad, yang dipikirkan akal, yang direnungkan hati, kullu ulaika kana ashu mas'ula, semuanya akan diminta tanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kalau kita bekerja di sebuah corporate syarikat, itu kita dituntut hanya dari mungkin pukul 7 pagi hingga pukul 5 petang, atau kadang-kadang sampai malam. Bila kita sebagai seorang pilot, mungkin kita akan dituntut untuk aktif mempertanggungjawabkan semua aktiviti kita, daripada kita take off hinggalah landing. Tapi kalau kita berislam, dari mula kita lahir sampailah kita mati, semuanya akan dituntut di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ayatnya kita hafaz dan kita baca dalam sembahyang. La tus'alunna yawma idzin 'anil na'im. Semua na'im, na'im pakai ain, na'im artinya nikmat. Tapi kalau pakai hamzah, na'im tidur. Makanya baca Quran mesti elok makharijul huruf. Rubbatalil Quran wal Quranu yal'anu. Berapa banyak orang baca Quran dilaknat Quran sebab tak betul baca Quran. Alhamdulillah Ustaz Somad, saya tak pernah salah. Kenapa? Sebab tak pernah baca Quran. Lebih elok pernah salah sebab baca daripada tak pernah salah sebab tak pernah buka Quran. Bila tahlil baca Yasin malam Jumaat pun setakat buka saja, tengok-tengok orang berhenti kanan kiri, tutup balik. Kenapa kita membaca Yasin di Brunei Darussalam, di semua bumi negeri Melayu tiap-tiap malam Jumaat? Sebab di situ kita diingatkan bahawa semua akan diminta tanggungjawab.
wa in kullul lamma jami'un ladaina muhdarun in kanat illa sayhatan wahidatan fa idza hum jami'un ladaina muhdarun. Kita akan dihadirkan, didatangkan menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila kita dah datang menghadap Allah, maka lidah tak boleh menjawab. Yasin lagi, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Mulut terkunci, tangan yang akan bicara, kaki yang akan bersaksi semua yang kita lakukan dulu. Itulah maka setengah orang tak ingin mengaji. Sebab dia mengaji datang rasa takutnya tentang masa lalu. Siapa yang tak pernah punya masa lalu? Semua kita punya masa lalu. Jadi bila ada seorang lelaki berkata kepada perempuan, aku ada masa lalu, aku masa lalu, engkau pun punya masa lalu, masa depan milik kita berdua. Boleh untuk status esok pagi selepas saya balik malam ni. Jadi kita memang disuruh untuk memandang masa depan. Yang masa lalu banyak silap, banyak salah, banyak dosa, telinga dengar macam-macam, mata pandang segala macam. Kita segera bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Seelok-eloknya bertaubat adalah mandi taubat. Macam mana mandi taubat tu Ustaz? Mandi semua basah. Mandi di toilet ke atau di bilik mandi atau di mana? Terserah. Apalagi di Brunei Darussalam bila nak mandi lepas di kampung air pun sedang mandi. Kalau sampai ke tengah bukan cuma dosa yang lepas, orangnya pun hilang sekali. Selepas bersih, kita pun sembahyang sunat taubat. Usolli sunnat taubat raka'ataini lillahi ta'ala. Selepas itu beristighfar kepada Allah. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. InsyaAllah dosa silap salah kepada Allah lepas, tapi kepada manusia belum. Hutang piutang, pinjam meminjam, gadai menggadai, semua mesti kita lepaskan. Itulah mengapa orang sebelum pergi ke Makkah haji dan umrah, dia jemput jiran, tetangga, kawan, sahabat, semua makan minum. Selepas dah bagi makan minum, dia pun bagi kata alu-aluan. Saya insya-Allah akan berangkat ke tanah suci. Bila ada silap salah saya seselama bertetangga, berjiran, berkawan, satu ofis, bersahabat selama kita kenal, tolonglah puan tuan maafkan silap salah saya. Sebab semua dah makan, kata dia, Alhamdulillah, iyalah kami maafkan.
Asal kata dia dah maafkan, selesailah sudah. Tapi masalah wang, masalah pinjam barang yang belum balik, maka mesti kita balikkan. Sesiapa yang curang kerana kawan lupa, wa may yaghlul, siapa yang curang ya'ti bima ghalla yaumal qiyamah, dia akan membawa kecurangannya, kebohongannya, tipu muslihatnya pada hari kiamat nanti menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Kepada Allah dengan taubat, kepada manusia dengan minta maaf. Selepas itu pandang ke hadapan, jangan terlampau banyak memandang ke belakang. Itulah mengapa bila kita bawa kereta, cermin yang memandang ke belakang lebih kecil daripada cermin menghadap ke hadapan. Kenapa? Supaya kita jangan habiskan waktu untuk memandang masa lalu. Pandanglah masa depan. Ini pun boleh juga untuk status lagi. Kalau boleh kawan, teman, sahabat semua jawab, kenapa cermin ke belakang lebih kecil? Nantikan jawabannya esok pagi. Kawan pun komen, aku pun dah dengar itu dari Ustaz Somad. Di mana engkau tahu? Channel Ustaz Somad Official. Subscribe, like, share and comment. Semua yang kita tulis, apakah tulisan kita itu mengingatkan orang pada Allah? Semua yang kita buat, cakapkan video, vlog. Hai guys, apakah yang kita cakapkan itu membuat ingat orang pada Allah? Kalau sudah kita share, kita tak boleh tarik balik, maka kita buatkan pula video permohonan maaf, minta maaf ampun pada Allah, minta izin kepada manusia. Siapa yang tak ada dosa? Tidak ada manusia yang tak berdosa. La taqraba hadhihi syajarah, jangan dekati pokok kayu ini, fatakuna minaz zalimin, nanti kalau engkau makan pokok buah kayu ini, kau jadi orang zalim. Fa'azallahuma syaitan, mereka digoda syaitan, akhirnya dia silap dan salah. Tapi dia kemudian sedar terhadap semua silap salah, dia bertaubat, berdoa. Inilah doa yang paling tua. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Minta ampun, minta maaf kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila minta ampun sambil menangis, elok. Ada majlis zikir muhasabah malam Jumat, ramai orang di masjid datang. Kadang kalau kita zikir sendiri kurang khusyuk, beramai-ramai khusyuk. Kadang bila kita beristighfar sendiri, sembahyang sunat, taubat sendiri, kurang hati kita merasa takut pada Allah. Tapi bila kita ramai, datang pembimbing zikir mengatakan, ampunkan dosa kami ya Allah, keluar dari masjid bongkak mata merah. Engkau kenapa menangis? Sedih dosa? Aku pun tak tahu. Tengok orang menangis, aku menangis pula.
sebab kita terikut pada orang banyak. Itulah pentingnya lingkungan orang persekitaran kita yang baik-baik. Sallallahu ala